Tipra Mothani Khoroknwi MLA no Khlaijagwi Mano Hasteni Cabinet Minister Borokni Bishingo Khoroksano Khlaijagnai Deputy Chief Minister BJP ni proposal no goshinai de goshia joto final khlainani bagai Maharaja Pradut Kishore Deborma bai ringjagai sangrongshalo Delhi bakhak lamrekha MLA Ranjit Deborma Constitutional Solution ni sanmung no tiyei srang saldipor ni simithia sak jorani bagai hathai kotorni Assam Agartala lahar kinaro hunger strike go achukmani Maharaja Pradut Kishore Deborma Fiaba hunger strike chengai demani dam 7 jorani yagolo no hakotor hafang bai ringjagai hunger strike ni dang sayakarai Delhi thangmani Tipra Mothani kacham chairman Maharaja Pradut Kishore Deborma Fiaba sangrong saldipor jorateibo phai sok phailia mungsa koktama kaham Aboni bagai kotor wana mate kamangmawo klaijak hunger strike khlaijakmani dangsaki tingai koktama kaham na singai tongnai Tipra Mothani joto ojamaro Aboni kasaro Maharaja Pradut Kishore bai ringjagai fungni birkhung bai Delhi thangnani bagai haste yakar kha kebengnai bodolni ojama Onimes Deborma Abo haikeno Tipra Motha bai thansa anglainani tei Lok Sabha ni candidate final khlainani issue no tei BJP High Command bai ringjagai sangrong saldi poro Delhi thangka haste BJP ni tangphang Bipin Deborma Sangrong sal horo eba fasalo Tipra Mothani kuchuk ojama bai koksa pandawo achuknani koktongo hakotorte haste BJP ni kuchuk ojamaro koksa pandani yagulono fasal fung eba dipor phaisingo khnawi manthothok kaini bodolni bisingo anglaimani koklamni manmari Aboni shikang no khaksa phaisingti koktama phai sokphaika Tipra Mothani Khoroknwi MLA no Khlaijagwi Mano Hasteni Cabinet Minister Borokni bisingo Khoroksano Khlaijagnai Deputy Chief Minister BJP ni proposal no goshinai de goshia joto final khlainani bagai Maharaja Pradut Kishore Deborma bai ringjagai sangrongsalo Delhi bakhak lamri phika MLA Ranjit Deborma Phiaba BJP bai alliance angnani issue no tei mungsa kok sanani nailia MLA Ranjit Deborma Bubagra cyclanka nang phaidi dilliwo Ekai tamni bagai ning khabu tang saimia ekai buano Delhi phaidinka ekai ang kabu Delhi thana nai tongo airport phaisok phaika kha khlayo je Chini bubagra mia je ko Chini hunger strike go hatai kotor je kok samani aro go kisaimi sabine logi tongi chubana ni bagai no bulu samu go gabon bagai no kana na kha khlayo tamhin kya kai cheng kaham kokuma tubui khirokoi mantho abona kai thon thani Chin surima Tipra Hasteni joto lukurong surima sumonayo ebong jahate kaye mislead kebong yate kaye norbo naidi je bubagra kaham kereng kai seng joto kaham kereng kaye dilin kirong manate abon bagai joto thani no suban har Maharaja thaka muso tu nai bo hai ro tu thato khai অবশ্যই বারবেলি তো কোন এগ্রিমেন্ট নুং যাব খুব বাই তো কক বাই তুঙ্গা কাই ইকো যেটা এগ্রিমেন্ট নুং নাই বা একর্ডিং নাই অবতনি রাইট ইন এগ্রিমেন্ট নুং নাই একাই খাকলায়ো রাইট ইন এগ্রিমেন্ট তুবি ন বুবাগরা চিন হাস্তে ফিরক নাই এবং হাতাই কতর থাঙ্গৈ চিন হাস্তেনি সবানি লুকরংনি বসকাঙ্গ ব সানাইতা जों তাব তুবি মাংখা অবলে আং স্রাই স্রাই কেন সাইমা har hatai kotor ta bo kas khlaya mane hangasra khai tong pro lokan nang ta bo kolong to hatai kotor jara chini tabu bo chini waris বিশেষ করে YTF ni jara chini sengkrak ro kai TWF ni kubang chini sengkrak jigo aro tongo eke ang koina musungo kasang kasangai tongdi bubagar nasing tongdi update bubagar bai nor khlai tongdi এবং লুকুরংনো যাতে মিসলিড খাইয়াতে বা কোনো উত্তেজনামূলক কক ছাইয়াতে এবং কোনো উত্তেজনামূলক যাতে কোনো মিডিয়ার কক ছাইয়াতে আবনি বাগে আং বং থানে আন কয়মুং টংনাই আং বরংনো খাকা হামজাফারো তামনে কাকাই বুবাগারনি লগে বরক সবা খালাইতমনি বাগে जों যতনা ফানসা অবনো অকংনো বংনো আং কাসার কলাঙ্গা মুসুংটা Phiaba dal bidal koktama ongkhorei phaimani bisingo bobo bakoboi bobo tatal abono sawei naharnani belaino kuthok aboni bagai jorana singei tongna no karei te mungsa lama kaham korei Hasteni lukurokni thani Raja Khoraguli ni simi Amit ni kokthum Chini Khorang